In inglesu dda nant Milky Way, in italianu Via Lattea. E in Sardigna? In su capu 'e susu su caminu de paza, in su capu 'e basciu sa 'ia 'e sa palla. Fintzas in su norti de s'Africa, Istatus Arabus e in Iran dda nant diaici. Dònnia pòpulu in sa lìngua insoru tenit carchi contu meda antigu chi narat de calincunu furoni o de calincuna furona de palla. Su furoni o sa furona fuendisì a sa lestra ndi perdit unu pagu, lassendi s'istiga galana chi podeus biri notesta chi su celu est limpiu. Su contu prus antigu narat de unu deus chi prus che tremila annus a oi aiat furau unu muntoni 'e palla po fai unu fogaroni po su populu de s'Armenia chi fiat morrendi 'e frius. Mi ses narendi chi s'istiga de luxis chi bieus notesta in su celu est unu muntoni de palla? Sa scièntzia si narat chi est unu muntoni de isteddas, tzirca centu miliardus spainadas a pitzu de unu discu longu miliardus de miliardus de chilòmetrus. S'istedda cosa nostra, su Soli, est in mesu a custu discu. Duncas, su chi bieus notesta in su celu est sa setzioni de su discu. Ma cantas ci ndi funt? In totu s'universu prus che centu miliardus, donniuna cun unus dexi, unus centu de miliardus de isteddas. Podis imaginai canta luxi nci arribat de totus custas isteddas.